Abu Jahalna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bu tangdu leitahan daba asi khajik tang phawa thaduk lamde nabuwat ki taruk suba chahini noma mahak asi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga thengnarami Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bu hek ubaga phattaba wahising nganglak pawrami mana hainingba phawa mana hainingba phattaba khuding khairami Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pakum amat piramde magi Maikaida yang pau yang lamde Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ki mong adu ubada Abu Jahal amuk ke hena sauning lami khang bangam lakta duna kun tharaga makhutna laimai degi nungkup khubang thanna khumgat laga siang laba Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ki maithongda kamchil lami asumna mahaki machinda lakpa wahi khudingmak ngangduna adum lerami Mafam aduda minai nupi ama leptuna yengduna lerami mahak Abdullah Taimi gi minai nupi ni Abdullah Taimi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gi nungsi zaraba Hazrat Abu Bakar Siddiq ki mapaga pukminaba mapa pukminaba machin manauni mahakasi Quraysh ki khulakpa singgi manungda amani mahak paisa paiba mi amasuni Sanai yunaiduna nungai thokpa pamba adugumba mioy amani minai nupising leiraga makhoiga saram chatpa mini kudagi rasulbu asumna toba minai nupi amana asumna nungai tana thawai sokna harami maramdi minai nupi asi islambu nungsijaba nupi amani magna huzur sallallahu nungsijarami adubu miyam nadi mahaki thamoigi wafam asi kana amatana khanglamde mahakna kana gumba amatata haiduk lamde maramde mahaki mapuna khangkhrabadi mabu phuman badagi mahaki phimam tararoi numidang oislaklami khong thang amagi makhol tarami masigi khongthangi khonjel asi Abu Kabis Kauba Jing adugi Maikaidagi laglami kanagumba ama lakpa adu rami ngaya orapwangi mamit mui lengjum chawi maithong yengbada jinglemi kuangda thangsangi makum pulami mangak samda tenjai khawgi mari urami aduga manam ganda leiba tenjai sing adu uba phanglami mahagasi kanano Quraysh ki nongcha Hamzani awoiba mak mahak Hamzani Abdul Muttalib ki macha nupa aduga Allah gi Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gi chachani mapaga pokminaba atopa mari amadana mahak asi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gi khala mama pokminabagi macha suni aduga kontinna kiba machin manau suni mahak Shikar taururaga halakpani aduga kabada tawaf tawba chatpani masi mahaki matam khudingmakta tawba mathau amani shikardagi halakpa khudingi ahanbada kabada chatli aduga tawaf tawi hairiba mafam asi Quraysh ki acho khulakpa singi phamni makhoi ga unarami adugi matung magi yumda chatlami Hamzana asum naksilakpa aduda minai nupi adu khangba gamlakta duna yamna mathwai chokna hari Abu Umara nakhoigi chawba ngamba adu kadai de chatkre Bani Makhzum gi gunda singna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bu kayamna opiri Hamza chatlamba adu leplami adu hari Abdullah gi minai nangna manai nangna hairiba si karino Hamzana yamna ngakna hanglami minai nu piduna hari aina karamna tamgani ngasi nakhoigi nayambagi nachada kari tawki haibadu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mafam masida lerambani Abu Jahal su mafam masida laglami mahakna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bu hek ubaga aduki mati phattaba wahising hairami ai tabangam lamde aduga aduta sunatana makubang thanna leimai digi nukupsing laukhatlaga yamna sauna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam maida kamchilami
Hamzana hari nang hariba asi tangi hek mit mangda tawkibra nangi mit amasung nakungna masigi sakira minai na hari aigi mit asina uhawi aduga aigi nakung asina tahawi Hamza soman kiduna mamai ngselami khudakta Masjidul Haram da chatkherami numitu mahak kana amataga wari sanakide kana gumba amatata salam phawba tawkide mafam aduda hek yobaga Abu Jahal hana yenglami mahak makhoi mayamgi marakta phamlami Hamza thunna yangna mahaki maikaida jangselami mahaki masadi yaliba tenjei sing adubu mafam chana lehallaba matungda sabu kanna Abu Jahal da tharami Abu Jahal gi makok kairami ina iputkum jelami mamai adu ina pungangang lami mahak adu aigi yambagi machani nangna kanasu letraba amagumna khalibdu mahak adu aigi yambe machani mahaki mamai adu nangi nakupsing chana bagi damakta semkibanate mahak adu aigi yambe machani mahak adu nangi phattaba wahising tanaba semkibanate numitu Hamza atugi matik saurami Hamza yamna puchel chawba ching lemba nupa amani mahakna saurakpa matamda miyoi khudingmak kibana thak niknei aduga kana amatana mangonda kari amata haiba ngamlamde Abu Jahalna matang sida nungairaba tanja ama phanglabagum khandun hari Hamza tasengbudu hana khangu sauribani haiduna pangtauto tawgano nahaki nayambagi machagi thongsing adu hana yengo mahakna ekhoibu apangba tahale karigumba kanda ekhoigi wakhal lausingda chaithengpi karigumba kandana ekhoigi ipa ipugi mayokta wangangi asita sunatana mahakna ekhoigi laisingbusu lemna thadi aduga ekhoigi minaising asidasu inchandona akaiba pi Hamzana hari nangondagi hena tonba asi kana amata leramloi hena khalli Allah bu thadolaga thawai pandaba muti singbu laliba tahoro aihak iyambagi machagi maikeida leplabani hujik ai Islam gi damakta hinglibani aduga Islam gi damakta sigadawribani Abu Jahal bani Makhzum furuptagini mafam adugi furup asigi mi kharasu lerami makoina Abu Jahal gi maikaida lepladuna asumna hari Hamza achumba du yengo aikoi gi kok asi salanu nang aikoi gi dharma asidagi lethoklabra nangsu Muhammad sallallahu alaihi wasallam gi langda thurabra Hamza na hari achumba asina aigi mangda pumseng sengna leirabada aina karigi yaroi doribno tahawro Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah gi rasulni magna haiba khuding makachumani khudagi kasam hujik aina masidagi amuk laithokpa ngamlaroi ha aduga karigumba nakhoina chumle haina khalaba aduga nakhoigi pangal leijaragadi aibu thingba ngambri yengo Abu Jahal Hamza gi asawa asi ubada kirami mahaka muknarurabadi kari tholakani haibadu mahakna khangmu ngamlami loina basingda mahakna harami toklo masi wafamje tasengna aina Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yamna phatana tawrure toklo aremada Hamza bu amuk sawalanu mahakna ing tharaklaba matamda afabo oijaraktani asum tawduna Hamzana makhoi mayamgi mamangda Islam da lagnaba lauthoklami awatpa amata thamdana lauthoklami aigi dharmadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gi dharma duni masi haram laga mahak mayum maike panglaklami aduga khanduna lerami madudi aina haram libasing asibu chumlibrane aina lauthoklam libadubu aranbadi oiramloi ko aigi asawba romda chatkhriba jala asum khanduna laibaduna ahing haukirami ahing mapumduma tumdana lerami aduga dua tawduna lerami mapuda haijaduna lerami o khuda o aigi mapu aibu achumba lambi takpiyo aigi thamoibu leitahanbiyo nong ngalakpada
mahaki thamoi gi lambi adu hangdopugum mahaki thamoi da phorami mahaki thamoi adu pumyang yang lammi mahaki thamoi nung adu mangalna pungwan ngan khibugum torami chelaga mayambagi machagi manakta laklami mahak islam da changlakle haibagi nungai pok damlami sidriba phoba mahaki thawaina angamba thenagani haina wasaklami hamjana islam da lakpagi pau asina thajadaba singi marakta yuhar habugum niklami fattaba singi mathauna leiraba ama makoigi makuttagi nanthokirami hamja radhiyallahu anhuna iman purakpada Muhammad sallallahu alaihi wasallam aduki matik haraurami masigi nungaiba asi karigumba pot amataga changdamna bangamloi miyamna uba phanglami matam aduda Muhammad sallallahu alaihi wasallam gi maithong adu gulabna satorpada phajaba adugumna phajarami thagumna maithong ngalami jingnaba amata yaudana Muhammad sallallahu alaihi wasallam gi chinbandagi asumna hari ho Allah hamjagi khongthang asi achetpa ohenbiyu maramdi hamja asi kureski yamna maming leraba masamu phaba maming leraba nupa amani mahaki thauna phaba asi mafam khudingmakta maming chatlami angang hal khudingmakna mabu kirami mahakna islam da changpa asidi islamgi khongjang da laibok phaba amani matam asi maktada rasul sallallahu alaihi wasallam asumnu du'a torami ho Allah amra natraga Umar anisigi marakta apamba ama islamgi damakta mateng panghanbiyu Umar Khattab ki machanupani aduga amra na Hisam gi machanupani Abu Jahl haina mamung chatliba nupa adubuni amra hairibisi makoi animak Quraysh ki mathawna leibasingi manungda amani makoi ani asigi manungda ama islam da lakpa aduga islam ge mapangal kankhar hanba asi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ge pamjabani